Когда переплюет, для табор. Дышки. Я вот налимет. Да парти вино, Рокер. The new kill leader, friend. Heavy ammo here. Sentinel here. Attention. Optics here. Sniper. How much of a champion now were they? What's that? Digital threat. Optics here. Close range. Okay. Light. Crunch. Stop here. Level one. Okay, 0, 0, 0. Okay. Reloading. Fuck no. Fuck no. Hérna fyrir utan. Fyrir utan. Squad. Got our friend's banner. This is great. Got it, Lahila. Recharging shields. Giving my shields a recharge. Keep eyes on the new. My loot is small. Já, hendur það, hérna það. Hendur aldrei í... Barrel stabilizer here. Ná, ekki hikka við það. Kannski ef það er ekkert stutt í það. Já, það er svona semi-stutt, eiginlega. Já. Ég held að gaurinn hafi ætlað að yfirgefa okkur. I am repairing myself. Það var komið lengst í burtu, snerið svo við þegar ég opna að klára á. Ég tók alla þrjá maður, shit. No. Fá, þetta er ekki ótt sem ég með text þetta. Jú, herru, hann er að fara að rífa bæði, ok. I am Garðar alltaf að lúta eins og fáviti. Vestar að vera mikið með neitt svona defensive gaur sem að geta sett sprengjur eða hlið. Þetta endar núna í camping ship. Jumping. What the
fara. Já, mér er mastiff. Hostile spotted. Ó, eftir nokkuð með, áttu eitthvað syringe? Nei, fyrir ekki syringe, shield cell, meinti ég, shield cell. Recharging shields. Frag out. Phoenix. I am repairing myself. Geta ekki. Ég geti það. Þeir eru að hýla, þeir eru að hýla. Yes sir, í bapalur. Master. Master. You are the Apex Champions. Það hafðist. Rétt hafðist sko. Já.